Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Pagiromdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan, asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton Ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugarin, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan mga minasunod. Bueno mga liyag family, for successful surgical operation offered by Mr. and Mrs. Chris Remolasio. Pasasalamat dulot ni Elvira Nulan. Pasasalamat dulot kan ni Florante and Lourdes Nierva and family. 35th wedding anniversary, dulot ni Mr. and Mrs. Bermas and family. Pasasalamat dulot kan mga minasunod. Marcelo Barnuevo Jr. and family, Princess Barnuevo, asin Alvin Saturnino. Mga espesyal na intensyon, Cynthia Lupango, asin Sarong Anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Feliza, dulot kan Alvarez family, Joaquin asin Paz, dulot ni Eva Flores. Jose Jonathan, dulot ni Janine Baile. Corazon, dulot ni Meglos Baños. Salvacion, dulot ni Bueno Mangaliagan family. Leopoldo Isidro Anselma asin Juan, dulot kan Luces family. Abelardo asin Felicitas, dulot kan Opresio family. Ananias Sr., Maria, Myra, asin All Souls, dulot ni Florante and Lourdes Nierva and family. Ricardo, dulot kan Zacarias and Talatala family. Para sa kalag ni Venus, dulot ni Lauren.
Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang, ngunyan po solemnidad ni San Pedro asin San Pablo, matindog po ang gabo sa pagpuon kan banal na misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya niya sa Kristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang ngunya na Domingo, sa tuya pong pigsiselebrar ang dakulang fiesta, kan duwang mahalagang santo, sinda San Pedro asin San Pablo, harigi kan simbahan na Katoliko. Ngunya na aldaw, bago matapos ining sa tuyang misa, igwa kitang ikaduwang kolekta, ini inaapod na Obulum Sancti Petri o St. Peter's Pence. Tinitipon po ang gabustang mga ambag, pinapadara sa Roma, tanganing tabangan ang kasalihid ni San Pedro, ang Santo Papa. Ngunyan man na aldaw, pigsisilibrar ta po ang ika-74 anibersaryo kan sa tuyang diocese. Sa masunod na taon, isiselebrar ta ang Diamond Jubilee kan Diocese of Legazpi. Nagpapasalamat kan gabus na biyayang ini, punan ta ang selebrasyon. Ako untaan sa tung mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos ang kaitasan, nasis sa dagang katulinungan, sa mga taong marahayan noon. Inoong awika, inurokyaw wika, sinasambami
Mamibi kita. O Diyos, na sa solemnidad nin Apostoles San Pedro asin San Pablo, nagtao nin ginagalangan asin banal na kaugmahan kaining aldaw. Warasan sa imong simbahan na magsunod kan sa indang katukduan sa gabos. Nahuli sa inda, nag-ako ang simbahan kan kapinuunan kan pagsa Diyos. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madanagog niyato ang storya kung paano ang pamibi asin pagsarig sa Diyos, naghimo nin milagro sa buhay ni San Pedro. Sa paagi kan pangyayaring ini, mas nagbunga ang pagtubod ni San Pedro, nagsubol sa iya na ipahayag ang pagkamuot kan Diyos. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan panahon man na iyan, pinasakita ni Hadeng Herodes ang nagkapirang mga kaayon sa simbahan. Ipinagadan niya si Santiago na tugang ni Juan. Kan mahiling niya na ikinaugma ini kan mga Hudiyo, ipinadakop man niya si Pedro. Nangyari ini kan piyesta nin tinapay na mayo nin lebadura. Pakadakop ni Herodes ki Pedro, ipinabilanggo niya ini dangan pinabantayan sa apat na grupo nin soldados na may apat katawo sa lambang grupo. Plano ni Herodes na iatubang siya sa mga tao pagkatapos kan Paskwa. Kaya pinabantayan si Pedro sa bilangguan. Alagad, ipinamibi siyang maigot sa Diyos kan mga kaayon kan simbahan. Kang banggi bago iatubang si Pedro ni Herodes sa mga tao, turog siya sa tahaw nin duwang bantay. Nagagapos siya nin duwang kadena, saka nababantayan pa ang pintuan kan bilangguan. Bigla sa nang nagtunga ang sarong anghel nin kagurangnan, dangan nagliwanag sa laog kan bilangguan. Yinugyog kang anghel si Pedro sa abaga, saka sinabihan, "Dali, magbangon ka." Natangkas ang mga kadena sa mga kamot ni Pedro. Dangan, sinabihan siya kang anghel, "Maghagkos ka saka magsandalyas." Ginibo ini ni Pedro. Dangan, ang anghel nagsabi, "Mag-alikboy ka, saka sumunod sako." Nagsunod sa iya si Pedro paluwa sa bilangguan. Alagad, di siya naguhuna na tunay na ginigibo kan anghel. Anuna niya, sarong bisyon sanaan sa iyang nahihiling. Nag-agi sinda sa enot na grupo nin mga bantay, asin sa ikaduwang grupo, dangan nag-agi sinda sa lansang na trangkahan pasiring sa siyudad. Nagsadiring magbukas ang trangkahan para sa inda asin nagluwas sinda. Naglakaw sinda sa sarong tinampo, dangan binayan tulos si Pedro kang anghel. Kan mamangnuhan ni Pedro ang nangyari sa iya, nagsabi siya, "Ngunyan, aram ko nang sinugo nin kagurangnan ang sa iyang anghel, tanganing iligtas ako ki Herodes, asin sa gabos na minamauot na mangyari kan mga Hudiyo." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan, ang gabos na may pagkatakot sa iya. An sakong kalag mag-uugma sa kagurangnan, magdangog lugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan. Ipagrukyaw niya to ang kagurangnan, sarabaytang ipagrukyaw ang sa iya ngaran. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan, ang gabos na may pagkatakot sa iya. Namibi ako sa kagurangnan, asin sinimpag niya ako.
Iniligtas niya ako sa gabos kong katakutan. Maghiling sa iya asin maging maugma. Tanganing de masupog ang sa indang lalawgon. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan, ang gabos na may pagkatakot sa iya. Minapod ang dukha asin sinisimbag nin kagurangnan. Inililigtas niya sa gabos sa kasakitan. Ang mga natatakot sa kagurangnan, binabantayan kang anghel niya. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan, ang gabos na may pagkatakot sa iya. Aramon nindo kung gurano karahay ang kagurangnan. Paladan ang nagpapaili sa iya. Matakot kamo sa kagurangnan. Kamu gabos na banal, hulitan mga natatakot sa iya, igwakan gabos nindang kaipuhan. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan, ang gabos na may pagkatakot sa iya. Maging maigot sa pagtubod sa tahaw kan persekusyon. Ini ang mensahe ni San Pablo kay Timoteo. Sa tahaw kan persekusyon, asin kadipisilan, yaon ang pagtubod asin pagsarig sa Diyos. Ani ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa sakuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nagabot na an oras kan paghalik ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay. Natapos ko na ang pagdalagan. Asin nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunyan, naghahalat na sako ang korona nin katanosan na itataos ako sa aldaw na ito nin kagurangnan, an matanos na hukom, itatao bako sa nasa ko, kundi sa gabos na huli sa pagkamuot, naghahalat kan sa iyang pagdatong. Alagad, dinamayan ako kan kagurangnan, sa katinawanin kusog, sa pagbalangibog kan maray na bareta sa mga pagana, kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot, asin dadarahon niya ako sa iyang kamarawayan sa langit. Mapasaiyan kamarawayan sa God lamang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sa bilog mo, Diyos at nananong ako sa mga kataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman si Jesus sa distrito nin Cesarea Filipos, kung saan hinapot niya an sa iyang mga disipulo. Ano ang sabi kan mga tao? Sisay daa an aki nin tao. Nagsimbag sinda, ang sabi kan iba si Juan Bautista, ang iba nagsabi na si Elias, ang iba man nagsasabi na si Jeremias o saro kan mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa Indo, sisay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki nin Diyos na buhay. Paladan ka Simon, aki ni Juan, sabi ni Jesus. Huli tabakong tawo ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini, kundi ang sakong Ama sa langit. Kaya sinasabihan ta ka, ika si Pedro, asin sa ibabaw kan gapong ini, papatindugon ko ang sakong simbahan. Dawa ang kapangyarihan nin kagadanan, da inanggad makakadaog ka iyan. Itatao ko sa imo, ang liyabe kan kahadean nin langit. An ano man na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An ano man na itugot mo sa daga, itutugot man sa langit.
mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Let us begin with a short history lesson. Kan 1500s, kan inot po na magduong sa satuyang mga baybayon ang Spanish conquistadores, binaranga po ninda ang simbahan digdi sa Pilipinas sa apat sanang dioceses. For context, in 2025, there are more than 80 dioceses. One of those is our diocese. But back in the 1500s, there were only 4. Sa norte, inaapod Diocese of Nueva Segovia. Digdi sa Tahaw kan Luzon, ang Diocese of Manila. Digdi sa south, puun po sa Aurora Province, sagkod sa Tikaw, Masbate, arog ka inikahiwas, ang apod Diocese of Nueva Cáceres. Asin ang Visayas, Mindanao, inaapod po sa rusa ng Diocese, Diocese of Cebu. And over the last hundreds of years, nagbabaranga-banga po ini. Pag ang sarong diocese, nangangaki nin saro pang diocese, na i-elevate siya, nagiging mother diocese, an apod sa mga ina na dioceses, archdiocese. Asinan mga aki niya, inaapod, suffragan diocese. Kan 1951, Hunyo petsa 29, that is today, June 29, 1951, 74 years ago, ang Santo Papa binanga ang Diocese of Nueva Cáceres, nagmundag nin enot na duwang aki, kambal. Ang Diocese of Sorsogon, which comprises the provinces of Sorsogon and Masbate, and the twin sister is the Diocese of Legazpi, comprising the provinces of Albay and Catanduanes. Later on, Masbate will be its own diocese, and Catanduanes will be called Diocese of Virac. The Diocese of Cáceres, when it was elevated, dropped the name Nueva, although there's a university there that keeps it. It was named Archdiocese of Cáceres, which will be later on subdivided further into Libmanan and Daet. Now there are 6 dioceses in Bicol, and that was June 29, 1951. Sa masunod na taon, ipagsisilibrar ta po ang dakulang jubileo sa Bicol. 75 years na ang Cáceres Archdiocese, asinan Legazpi sa Sorsogon, mga dioceses. Kaya ngunya na aldaw, 74th anniversary, pakigreet po ang kataid mo. Happy anniversary. Anniversary ta po bilang lokal na simbahan ngunya na aldaw. And this morning, duman po sa Albay Cathedral, nagkaigwa po nin launching kan 1-year preparation for our Jubilee. Naglalaog kita sa mabalaog na panahon. Asin kita, danay na inaapudan na maglingkod sa Diyos, digdi sa satuyang lokal na simbahan. Ang problema, pag inaapod po kita na magserbe sa Diyos, maglingkod sa Diyos, ang inot ta pong reaksyon, bako nagaro ako, natamanta ako, bako na ako, iba na sa nang apuda, I'm sinful, I'm weak, I'm limited. Maybe the Lord cannot use me for His work, for His mission. Dear friends, it's beautiful that every year that we celebrate the anniversary of the founding of our diocese, it's always on the feast of Saints Peter and Paul. 2 men who were both called by the Lord, 2 men who are both imperfect. God works through imperfect people. Hilingon tainot si San Pedro, aram po nindo si Pedro, ang tunay niyang ngaran, Simon. He was called by the Lord to be an apostle one day by the shores of the river, the Sea of Galilee.
Inapod siya sarong ordinaryong lalaking parasira, mayong inadalan, sarong lalaki na tarammo na bago mag-isip. May binbid po kamong arog kaiyan. Taramngo na bago isipon, so itataram. Sarong aldaw, sabi ni Simon, "Kagurangnan, maiba ako sa imo, iibahan ta ka maski sa in kadumuman, I will go with you." We know how the story turned out. Kanan kagurangnan, dinakop duman sa hardin nin mga olibo, ipinadakop tanganing ikulong sa prisuhan, yaon duman si Pedro, sabi kan mga tao, "Ika, di ba kaiba ka ito?" Sabi niya, "Bako ako, day ko midbid iyan." Peter denied his master, not once, but 3 times. Before this denial, Jesus already foretold this. Sabi niya, ika Pedro, dinakop siya pa matangang banggi. Ika Pedro, bago magsirang an aldaw, bago magturaok an manok, 3 beses mo na akong pinagnigaran. And it did happen. After 3 times of denying the Lord, he heard the crow of the rooster. Kaya nga ni, pag pinupagpipoprosesyon ta si San Pedro, may kataid po siyang tandang. May pangbulang, bakit dahil para bulang siya. To remind us of this reality of Peter, he was weak, he was limited, he abandoned his master. But the story of Peter does not stop in abandonment. Dahil po sinukuan ni Jesus ining sa iyang apostol. Kan nabuhay na liwat ang kagurangnan, he met Peter once again, duman sa lugar kung sa inot na apod, sa Galilea. The resurrected Christ appeared to him as sinansabi sa iya, hinapod siya, "Pedro, namumutan mo ako." 3 beses siyang hinapot, 3 pagkakataon to redeem himself from the 3 denials that he did. 3 beses nagsimbag si Pedro, sabi niya, "Kagurangnan, aram mo gabos. Aram mo ang mga kaluyahan mo, midbid mo ako. Pero namumutan ta ka. With all my limitations, with everything that I've done in the past, aram mo na naghihinguwa akong mamuot." And this man, whom he later named as Peter, buot sabihon po kangaran na Petrus, gapo, masasarigan, dai natatanyog, dai nahihiro, sabi kan kagurangnan, "Ika Pedro, asin sa imo ipapatugmad ang simbahan, asin maski ang kapangyarihan kan kagadanan, dai madadaog ang simbahan na ini." Peter, in spite of his weakness, was entrusted with the church. He became first among equals. Inot leader kan 12 apostoles. He is our first Pope. And in our times, the successor of Peter is Pope Leo the 14th. Maluya, alagad pinakusog. The story of St. Paul is quite different. Si Pablo, bakong arog ni Pedro, halangkaw po ang inadalan. Dakul ang aram niya, as in very religious si Pablo. So religious that he was passionate and ready to do everything for his Jewish religion. Kaya ang paghiling niya sa mga inot na Kristiyano, mga kaiwal, mga sala ang pagtubod. So much so that he was assisting in the arrest of the early Christians. Nagtabang po siyang ipadakop ang mga inot na disipulo kan kagurangnan. At the beginning, Paul, whose name was originally Saul, was an enemy of the church. How did it change? One day, Saul was traveling to Damascus and he was met by a blinding light. Maliwanagon, may boses ang sabi, "Saul, Saul, why are you persecuting me? Anong ginigibo mo sa kuya?" It was the voice of Jesus. And this was enough to convert the heart of Saul, and he offered his life to the preaching of the gospel to the ends of the earth. For context, Saul was not part of the 12 apostles. You see here down in our altar, we have the Last Supper. The 12 apostles are complete here. Even Judas is here. But Saul is not here.
Saul was not part of the 12 apostles, and yet, mas dakul po ang nadumanan na mga nasyon ni Saulo dahil namumuot siyang gayo sa kagurangnan. We heard in the second reading his words before he died. When he was old and tired from going on mission, magayon ang sabi ni Pablo, he will take on the name Paul to replace his name Saul. He said, I have finished the race, I have kept the faith. Natapos ko ang pinapagibo kan mahal na Diyos. Dating kaiwal kan simbahan, ngunyan kasurog kan simbahan, nagdara kan ebanghelyo sa kapuruhan kan kinakban. What is the lesson for us of these figures, Peter and Paul? Anong babalunon ta po hali sa selebrasyon na ini? Dear friends, God uses imperfect people. People like you and me. Day kay puhan po na perpekto, day kay puhan na mayaman, na halangkaw an inadalan bago makapaglingkod sa simbahan, bago maglingkod sa mahal na Diyos asin sa kapwa. Kung sincero kang nagpapangadji, kung andam kang sumunod sa kagurangnan, pwede na po iyan. Papakinabangan kan Diyos ang satuyang limitasyon. Kagurangnan inilang po ang kaya ko. Tibaad, pwede mo po ining mapakinabangan. Sa masunod na aapudon po kita kan mahal na Diyos na maglingkod, na manindugan sa katotohan, sa hustisya, sa inman kita inaapod, sa laog kan harong, sa opisina, lugod ang simbagta, bako ng kagurangnan, bako na ako, iba na lang po ang apuda. Hagadon taan grasya sa misang ini, na maging makusog ang satuyang buot. Kagurangnan, uya po ako. Kung may gusto kang ipagibo sa kuya, ipadara mo ako bilang sa imong misyonero. I am your missionary. Use me in building your community, your church. Lugod makaarog kita ki Pedro asin Pablo na sa ibong kan kaluyahan, nagtugot na ang grasya kan Diyos panibaguhon sinda. Saint Peter and Saint Paul, pray for us. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan satong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, Amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman, huli kan Espiritu Santo ki Virhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa hagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, and sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagingin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagpuuntangon niyan, kan sarong taon na preparasyon para sa satuyang jubileo bilang diocese, tipunon ta ang satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan, para sa namamayokan sa tong simbahan, an sa tong Santo Papa na si Leon, an sa tong Obispo si Joel, an mga padi, diakono asin mga relihiyoso, maging maimbod sinda sa indang misyon, na atamanon ang banwaan nin Diyos digdi salbay. Mapakusog man lugod sa indaan spiritu nin pagiging misyonero,
Siring ki San Pedro asin San Pablo, na nagdusay nin buhay sa Dios asin simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa mga namamayokan sa tong banwaan, ang mga bagong piniling lideres, sa pag-ako asin pagpuon kan sa indang katungdan, bilang mga serbidor kan banwaan, dai man lugod sinda makalingaw kan sa indang mga panuga, para sa ikakarahay kan banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa to na mga biniyayaan nin balaog nin pagtubod, ang mga paarog ni San Pedro asin San Pablo, magimanlugod niya tong inspirasyon sa pagpadagos kan sa tong misyon asin pagpararom kan sa tong pagtubod, ngani kita maging simbahan na nagmimisyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa banwaan. Para sa tong simbahan na lokal, kitang mga inaantabayan kan Diyos, maging maimbod sa iyang tataramon asin pagbuot, tanganing sa pagpadagos niya to kan sa tuyang buhay, digdi sa kinaaban, ang gabos niya tong gibo, makataonin kaumawan sa Diyos, tanganing magikitang simbahan na sinodal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa gabos na sinusugo, ang mga nagsisimbag sa pangapudan kan mahal na Diyos, na sa pagdusay kan buhay sa Diyos asin banwaan, ang mga seminarista asin relihiyoso, magiman sindalugot maimbod sa pangapudan na sa indang sinumpaan, asin sa to gabos na binunyagan, mahimo man lugod niya toan sa tong misyon na maging simbahan na mahihirakon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa mga gadan, urog naan sa tong mga naging obispo, padi, relihiyoso, asin mga laiko, na naglilingkod sa tong simbahan, akoon manlugod sinda kan Diyos sa iyang kahadean, an sa indang paglingkod, digdi sa kinaaban, magintabang tanganing sa indang makamtan, an kamurawayan sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. O Diyos, samuyang Ama, hinanyugaan sa mong pamibi. Kaming simbahan na lokal sa Legazpi, nagpapasalamat sa biyayang sa imong itinausamo. Sa samong pag-andam sa pagselebrar kan ika-75 taon bilang diocese, palaada ang samong pagtubod, asin sa tabang ni Nuestra Señora de Salvacion, mangyari man lugod, susog sa imong kabutan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Kagurangnan, O Diyos din gabos, nalinalang ulitas sa imo, pagkamatinao, nagaksyo kami, nintinapay, para sa pagmamahal ng Diyos, pagmamahal ng Diyos, pagmamahal ng Diyos, sagot pa mo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang yato asin kandilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga pamibi kan apostoles, magantabay lugod sa sakripisyo na samong dinudulot sa imong ngaran, tanganing pabanalon, asin maggibo sa mong maludok sa imo sa pagselebrar kaining sakripisyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma sa mo, hulikan sa imong kaisipan. Si Pedro, ang nanginutan sa pagpahayag kan pagtubod. Si Pablo, ang matibay na parapaliwanag na inimasabutan. Si Pedro, ang nagtugdas kan inot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo, ang maestro asin paratukdo kan mga nasyon na aapudon pa. Kaya sa manlain-lain na paagi, sinda nagtipon nin sarong pamilya sa kikristo, sabay na ginagalangan kan kinaban, naghiras sa sarong korona nin mga martir. Kaya, kaiba kan gabus na santo sa sin Angeles, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girong dumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog nasin da San Pedro asin San Pablo, si San Gregorio Magno, asin ang gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi unta ang pamibi na itinukdo ni Jesus sa apostoles. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang sarong diocese, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Happy anniversary po. Kordero ang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kaninaban, kaheraki kami. Kordero ang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kaninaban, kaheraki kami. Kordero ka Diyos na nagbabalang, kan mga kasalan kan kinaban, tawid kami ni Uya si Jesucristo, hade kan apostoles. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. At maging bayan mo giliw, iisang Panginoon, iisang katawan, isang bayan, isang lahing, sa'yo'y napupugan. Iisang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugan. Katulad din ang mga ubas na
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kan banal na spiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon an karaatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa moyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa mong mga binago kaining sakramento na mabuhay ng God sa simbahan. Tanganing kaming nagdadanay sa pagbaak kan tinapay asin sa katukduan kan apostoles, magin sarong puso asin sarong kalag na pinapusog sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Tukaw po. po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Obulum Sancti Petri. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,864 pesos and 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 6,588 pesos and 25 centavos. And second collection, nag-abot man po sa 10,502 pesos and 20 centavos para po ini sa tada asin tinagba. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa tuyang tada program. Ang nakolekta niya to kan bulan na Hunyo, hali sa tada canisters, igwang total na 44,315 pesos. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina o sa mga tao sa likod ang tada canister. Tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Hulyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Devotee, 1,000 pesos. Duwang Anonymous, 250 pesos. Asin sarong 100 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa lambang saro sa Indo, sa presensya ngunyan, asin aktibong partisipasyon. Salamat po sa satuyang online community na nagsabay sa live stream. Siring man sa mga lingkod kan altar na nagserbi sa misang ini, lalo na ang satuyang youth choir. Palakpakan to po ang youth. May special mention po sinda dahil ini ang last time nindang ma-serve sa 4:30 p.m. Mass. Sa masunod pong bulan, sagkod sa maabot na mga bulan, they will be serving at the 1:45 p.m. Mass to assist in our children's ministry.
Kaya kunigo po sa Indo na interesadong maging kuya sa kaate kan mga aki na pigaataman ta sa children's ministry, siyempre malaugman po yan sa youth formation, imbitado po kamo na ibahan sinda. Tindog po kita, an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda San Pedro asin San Pablo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.